Sibuta. May buta. Wow, pating. Pating mamakna. Uy. Oh, another huli na naman, oh. Pag kayo maingay, another huli na naman. Ayan. Grabe. Isda guys, isda guys. Buwan na guys, isda. Arihay, dali. Yahin namin mo kung arihan mo ba. Arihay, ikuan ba? Guys, huli na naman guys. May swerte na naman. Salamat Lord. Kasra. Yan. Ikaduhang kuha ni ikuan, rarag. Kayo mo boys. Okay. Atong birahon para sure. Ah, tro. Nagputi na nana. Nagputi. Okay. Ay, langog. Langog yapon, langog. Langog guys, langog. Langog, dua. Loh. Dua lagi. Pating ang isa, pating. Sibuta. May buta. Wow, pating. Pating mamakna. Uy. Ako yung pating daw. Swerte. So, lipsti mo na oh. Sana mahal ang isa na. Wow. So guys, oh. Pating. Bakan ta na pating. Ano pating amo na? Huli pating na huli. Bali ah. Pating ko, nahuli yung puting. Na, bali ala. Pating oh, pating. Sayang mo yun. Sabi, jackpot. Ano Paul? Sa usuran sa ito mali. Eh, pero sing ipon na, maakman siguro na. Pating guys, huli pating guys. Kung saan ang isda na? Lipti. Okay, sundan niya, kay kauno no. Ayan, tinatwi. Pating ang isa. Na, di na makuha kang kwanrag. Limit. Putla na lang na niya. Kuha ko sila sa... Putla na eh. Ay, lagong! Ano na? Ayun mo na, kung ano na. Hindi mo putlo na, grabe. Oh, nahino, kuya kayo. Bitirano kayong kuha oh. Permirong bingwit yan eh, permirong bingwit. Kuha ka po, di kadwa. Diba na, pating. Oh. Sabi, di may tsurang bingwit guys. Di may tsurang bingwit. Ikaduhang kuha. Bisyak. Ito wala mo kilawon. Kilaw na, bibisyak. Bibisyak yan, bibisyak. Ito guys, isda guys. Okay. Gonzales. Buwan na po lang guys ah. Down? Gonzales. Ano nga na pong isa. Saan nila pulapo ni Dungag. Pulapo. At sa isa. Lango. Peter. At hamas na. Wag press na lang ko. Ate sa rin. Nakausap? Oh.